Hello loite ho, hiche video hin ve jouse kahin lemu uve. Tuni hin Plane 2023 trailer movie thusim hi, thusim ngainom um tah ahin. Hiche hi apatna pat a achaina chan lunglut tah in ana ngai u hitin, ipi hile first time nahi le lungset tah in like, subscribe ana bol u hitin, thusim chu ana ngai pan tau hite. Thusim ahung kipat pat in, pilot pa ahung kimu in, Lamjot toh video call a achanu toh kihou toh airport lang jon in ache in, achanu koma kanatoh hi kahin chai ding, nang koma kahung vah ding ahitai tin aga kipasah e. In Brad jong cabin langa agalut tai. Pilot ni khuchang in ana kihoulim jeng lhon in, chuin Brad in ahin koudoh in, officer khat in thu ahin pen hitin ahin sei tai. Mi tijat umtah Tony kitipa hi ikilhonpi diu ahitai. Hiche hi emergency ahi jeh in, Tony hi mi hattah ahin, Brad hi mopohna ape un ahile, hijeh a chu ama hi mi fel tah ahin, henge tin anopna jong asei tai. Crew dang sese akimupin passenger ho thu asei khom tauve. Passenger ho atoulut chai un Brad in aloi ho koma, kachanu kangai val in kakimupi nom val tai ati. Jankhang gei in aleng nalai un, ahinlah photlot louvin weather ahung kisuh tapon, akhohse cheh cheh tai. Hijeh hin Brad hi alungkham lheh tai. Ajeh chu damthim lou ahin. Hichun passenger jouse seat belt kibol din aseipeh in, radio a chun center langa ho aga kihoupi got a ahile, akihoupi thei tapon. Ajeh chu radio jouse jong ache gam tapon ahi. Chuin electric shock nasatah in ahin khen tan. Hijeh chun lenna chu achat liu tai. Brad alunggim val in passenger ho agavet a ahile, imacha ana tilou jeh in aga hai nem e. Chuin lenna chu nasatah in ahin khen kit in, Brad in jong banga chun alu akhen jeng in akisukha tai. Mipi jouse apeng tan, chuin Brad chu cabin langa ahung kilen, lenna chu avetoh le tai. Radio ache lou jeh in ahahsa lheh jeng e. Lenna nai lama screen chu ima kiti akimu tapon ahi. Chuin Brad in lenna hi ipuisuh angai tai. Khatvei light current in ahin khet kit le lenna hi tel ding ahitai. Chuin gangchal in lenna chu leilam nai in ahin totbuipi tauve. Mipi ho kicha lheh jeng uve. Nupi khat in seat belt aladoh in, Tony in amu jeh in aman jong akilahdoh tai. Ajeh chu lenna chu chesuh ahitai. Chuin chunglama kona lenna ahin khen kit tan, akhet dandan chu hichepa hi athiliu jeng e. Lenna jong tol lam a asuh len tho tai. Brad le aloi hon jong alona ji ahegam tapouvin, chuin air hostess hon passenger ho aboi gam tai ahung ti tauve. Natouna cheh uva tou det un tin asam tai. Vanleng kingahna thei idel diu ahitah jeh in, island khat ajot pa un lampi dang aumlou le hilai a kham ding agong tauvin, mun phadom lai khat a anga tauve. Emergency a len lhah vang uvin phatechan tol a kinga uvin. Hijeh chun electric aphatna lai ahet jeh un, akipah thei lheh jeng un mipi jouse kumlha din asei tai. Alangkhat a company neipan jong lenna aman thu ana hetan. Radio jong aset gam phat in kihoumatna chu ahithei tapoi. Air hostess nun Brad koma, ipoh pau Tony athi tai ti, tin ahung sei in ahile, Brad in ipi thilsoh hitale ahing nalai ho phaten vetup un atipeh tai. Mi jouse atamjo alungdong lahlah jeng tauve, ajeh chu ahina ding muna akingah lou jeh un. Hijeh chun Brad mipi anga ahungin emergency a lai hi ikingah khah u ahi. Lenna electric jong themkhat ahithei nalai in, adang ho isemphat diu ahi. Hiche kah chun nomin kichol un. Neh le don ding nakipe ding u ahi. Atengle hilai mun hi idalhah vah diu ahitai ati. Chuphat in lenna company neipan rescue expert ho akouvin, aboi dan aseikhom uvin, kalenna thu le la hi detail in kahet nom e ati tai. Tun Brad in lenna chu asem pan tai. Ahinlah power toh electric chu ana lhasam lheh tai. Chuin aloipan map khat ahin pen, iumnau hi private island ahi ti ahedoh tauve. Aumnau chu agamthing noi ho umna ahin, mun free tah vang ana hilou ahi. Amaho a achung uva boina ahung sem uva le government in eihuh jou lou diu ahi. Chuin Brad in rescue team kikou diu ahi, eihung huhdoh theina ding uvin. Ajeh chu hiche hi tailou eiho dinga hi lamdang umlou ahi. Brad in ajo chanin radio chu asem jing tan, ahinlah ahithei mong mong lou phat in mipi ho koma ahungin, radio ahithei lou dan ahung sei in ahile, mipi ho chu alunggim thei lheh jeng uve. Tua hi rescue team hon ihung hodoh theina dinguva, kei hi island ning langa kache ding, radio hall a kache ding ahitai. Ajeh chu kihoumatna umlou ahile theilou ding ahitah jeh in, kei hi kakipatdoh angaitai tin Tony amat pau chu akipuiyin aphei che lhon tai. Chuin thingnoiya lamkaipa ahung kimun, akoma chun mipa khat hin vanleng khat akom uva emergency jeh a kingah thu aseipeh tai. Hiche aseipeh phat in lamkaipu chun sum apetai. Chuin a team ho hiche thu a dinga akigot diuvin thu apetai. Agachom kigot u hile akilom tai. Island gammang chu Brad le Tony ahin jot jing lhonin, Tony in ibola nilhah onga tua hoiya neipui ham tia adoh le Brad in nang jeh in mi jouse aboi ding kanom poi. Atengle hilai hi mun gimnei tah ahi. Tony in jong thu tampi adongin ahung thip tan, Brad akinunghei le ana um tapoi. Alangkhat a rescue team ho lena a thu hetna dinga akhol u le video khat a Brad passenger khat toh akidel amu tauve. Hiche amu chun akipah lheh jeng uve. Jouvin company neipan akihoupi in, kiging uvin atipeh tai. Hitichun akihoupi jingin aphone akoi lhonin, chuin Brad chu gammang lah a food factory khat ache tai. Radio khat amun asem phan helpline ho ahoupi tai. Ahin line boina jeh in akihoupi pan a-o ana ja thei poi. Chuin idea khat ahin neijin achanu ahoupin thu le la abonin ajihsah in office langa agapeh din ana sei tai. Hiche asei laitah in mi khat in Brad chu ahin bulu tan. Chuin aman alevoh in khohelou liuvin avoh lo tai. Chuin Brad in mi hung gin ajah phat in akisel tai. Koidang hilouvin ahung chu Tony ana hin, aman mi tampi ahin tha a, athalu ahin lahpeh ahitai. Brad akoudoh in manchah apetai. Ahung kumsuh lhon le camera khat amu lhon tai. Hiche camera a chun amuna thingnoi hon mi amat u ho amu lhon tai. Amahon mi amat uva, a inkote koma sum tampipi ana lahpeh jiu ahi. Passenger ho jong aboi ding ahin geldoh lhon tan, polanga gari khat aumin ahin del lhon tai. Brad teni ahung amu phat un akipah tauve. Ahinlah Brad teni hilouvin thingnoi ho joh ana hitauve. Thal akap choh lah lah jengun ahin nailut tauve. Brad tenin jong thal gin aja lhon tai. Chuin thingnoi lamkaipan pilot pa koma passenger ho sese list athum tai. Air hostess nun gangchal in ahin ladoh in apetan ahile, lamkaipun a captain pau Brad ahin hol tai. Gamlah a thilbol in aleppeh tauvin ahile, hichun numei khat ahung jamgo in ajam ahile akaplih tauve. Brad in ajah phat in adallut got jing le Tony in akham tai. Chuin passenger jouse bus sunga aban lutsah un, aloiho themkhat koma lenna sunga thil mantam jouse gachom din asol tai. Mi jouse apo un ache tauve. Brad Tony chunga alunghangin, min imi hon ho mantah a neikham e ati tai. Tony in thingnoi littah ahi dan u aseipeh in, agache ahile achanga akisatpi theilou ding dan jong aseipeh tai. Tun lhasetah in ache lhon in, thil chom dinga nganse ho sese chu aman lhon tai. Brad in thal toh asuton apuinau mun adong tai. Khatpan adonbut in, factory khat aumin hilai chu hi chitei unte atipeh tai. Chuin rescue expert hon Brad chanu a konin aumnau ahin hethei un, thingnoi gimnei tah aumdan jong ahetauve. Company neipa koma asei u le ahuhdoh din mi sol loi un atipai tai. Khat hon jong lenna a konin island chu aholdoh pai tauve. Brad le Tony jong factory lam jonin car a ache lhon tai. Guhthim in anailut lhon tan, ahile passenger ho video ana sempi tauve. Asem uva a inkote koma sum tampipi alahpeh jiu ana hi. Private team hon jong lenna umna mun ahung lhung tauve. Leader pan jong lenna sunga alutna gacheck tan ahile thilong ni ana um in, atengle Brad in message khat factory umna lam thu ana dalha tai. Brad teni jong factory aninga kisel lhon in avel hi jing lhon tai. Thingnoi mi ni ahung doh in anunga konin athet lhon tai. Kot neocha kona ahung doh lhon in room polang ahung gei lhon tai. Room sunga chun passenger ho ana hen uvin, guard jong mi tampi ana bol uve. Tony in amu phat in alunghang tan, sehpi khat amanin aban tha tha tai. Brad in chabi alan, passenger ho alhadoh tai. Aganna thei chana lenna umna muna ana lhun diuvin aseipeh tai. Bus a akaldoh sah soh un, ahile Tony in polanga thingnoi ho mi tampi aumdan thu ahung sei tai. Ipotdoh theilou diu ahitai atile, mipi alunggim phat in kin puimang tange ati tai. Brad in Tony koma passenger jouse hi lai kona puidoh inlang hin atin, ama thingnoi ho koma ajon tai. Alamkai pau koma ka team ho hungin passenger ho lha tan atile, hichepan ahin khen jing tauve. Iti hitia hi kalha ding ham, sum jaolouvin koima kalha ngaipoi. Kaplih ding agot laitah in team hon ahin bulu un. Thingnoi ho tampi athat un, Brad apuimang tauve. Thingnoi lamkaipa anaopa athapeh phat un, alunghang lheh tai. Chuin a team ho koma anotho in, kigo un, koima ihing hoilou diu ahi. Brad guard pan private ho akihoupi in, private team a kona lamkai ho hi team neocha kahiuvin, nang huhdoh ding kahipouve, ajeh chu rescue team kahipouve ati tai. Brad alungdong manin akhoh poi, lunggel khat kanei nai ati tai. Chuin hiche mi ho jong lenna umna mun ahin nai tauve. Brad in mipi ho koma private team ho eiho kithopi din ahung un, amaho kithopina jal a lenna a ilen diu hi, hilai mun hi apat a hi idalhah diu ahi. Tun asunga nabon un lut tauvin, rescue team ho inga joulou diu ahitai. I umsot uva ahile hiche thingnoi hon eitha teitei diu ahi. Chuin ajah phat un mipi alut gam tauve. Brad in private team a lamkaipa toh lenna asutoh le hon tai. Chuin thingnoi ho ahung un ahin bulu tauve. Chuphat in private team hon ating un akikap khulah lah tauve. Amahon thelhoi tampi anei jeh un thingnoi ho tampi athat tauve. Chuin Brad in captain pa koma, lenna hi minute 5 joule kahin start ding, ilen diu ahitai. Chuin meichang lomla ahung lhai in, atoudoh in lenna chu start ahin bol tai. Hichun Tony meichang ahung kichai tan, private team ho bag ahon ahile sum ana dimset tan. Ahinla akoma meichang joh chu alan akap kit tai. Akhulah lah jeng tai. Private team ho jong lenna akaldoh pan tauve. Chuin company neipan Brad koma mun phalai achena thei aseipeh in, mi jouse akaldoh tan, Tony vang akaldoh tapoi. Bag a sum dimset chu ajampi tai. Chuin thingnoi hon lenna chu ahin kap pan tauve. Rocket launcher a lenna kap ding ahin ti tan. Tony in amu phat in akap tan, khat pan athal kap ahaisah tai. Brad in amun akipah lheh jengin ahi. Athanei sunsun in lenna alenpi tai. Tony in amu phat in ama jong akipah in adalha tai. Brad in lenna chu island a konin apuimang tai. Lenna neipan mipi ho achena din aseipeh e. Hichun Brad in chilang chun apui tai. Ahin vangset umtah in lenna ahung se kit tan. Hijeh chun Brad in emergency landing abol go tai. Achainan alennau tola achu thei tan. Mi jouse ahing tauve, company neipa le natong ho jong akipah lheh jeng tauve. Brad le aloinu jong ahai nem tai. Chuin rescue team ho ahung pai in, passenger hon amu phat in akipah thei lheh jeng tauve. Brad ahatna akipapinan akhut abeng tauve. Brad in passenger jouse rescue team ho koma asol tai. Chujouvin achanu toh akihouvin, achanu jong akipah in thusim jong ana kichai tai.